Dzisiaj bowiem wspominamy świętą Faustynę Kowalską. Aujourd'hui, c'est la fête de Sœur Faustine. Dobrze wiecie, że ta polska siostra zakonna, ona otrzymała wielki dar. Vous saviez très bien que cette sœur polonaise, elle a reçu un don très particulier. Ją właśnie dzisiaj wspominamy. Et c'est aujourd'hui qu'on va parler d'elle. To właśnie przed nią stanął Pan Jezus C'est devant elle que Jésus apparut i powiedział: mam dla całego świata największy dar. et il a dit, et lui a dit, j'ai des dons pour le monde entier. Mam dla was wszystkich największe przesłanie, mówi Jezus. Pour vous tous, j'ai un message à vous donner. To jest miłosierdzie. C'est la miséricorde divine. Siostra Faustyna Kowalska nie od razu miała tak prosto w swoim życiu zakonnym. Elle n'avait pas toujours si facile dans la vie comme Sœur Faustine. Nie od razu jej uwierzono, że ona widzi Pana Jezusa. On ne lui a pas cru tout de suite qu'elle voit Jésus. Zabraniano nawet o tym mówić. On a même interdit de parler de ça. Ale przecież ona wiedziała, że do niej przyszedł Jezus. Mais elle savait que Jésus, il est venu, il lui a apparu. Pan Jezus przyszedł do niej, ale przychodzi do każdego z nas. Jésus, il est venu à elle, mais maintenant il vient toujours à nous aussi. Gdybym zapytał każdej osoby tutaj, która przybyła, Si Père Yarek nous demandait à chacun personnellement qui est là, gdybym zadał pytanie, czy ty spotkałeś już w życiu Jezusa, s'il avait posé la question, si tu as rencontré déjà dans ta vie Jésus, powiedz mi, czy w życiu twoim do dzisiaj był taki moment, kiedy wiedziałeś, czy zrozumiałaś, że nastąpiło to spotkanie z Nim, że jest obok mnie? donc est-ce que tu m'auras dit que tu avais un jour peut-être une rencontre avec Jésus, que tu t'es rendu compte qu'il était là? My wciąż jesteśmy w tej pielgrzymce, Nous sommes tout le temps en pèlerinage i musimy sobie uświadomić, że On wciąż jest obok mnie. et nous devons être conscients que Jésus, il est tout le temps près de moi. Tak jak odkryli Jego obecność dwaj uczniowie, którzy szli do Emaus. Comme ces deux disciples qui marchaient avec lui vers Emmaüs. Najpierw była to obecność Jezusa milcząca. D'abord, c'était Jésus silencieux. Jezus szedł obok nich i wsłuchiwał się w ich rozmowę. Jésus, il marchait à côté d'eux et il écoutait de quoi ils parlaient. Jezus szedł i słuchał, o czym ci dwaj uczniowie mówią. Jésus marchait, il écoutait de quoi ils parlaient. Ale w pewnym momencie mówi do nich. Et à un moment, il leur parle. On ich pyta, o czym wy tak mówicie? Il leur a demandé de quoi ils parlaient. A przecież ci dwaj uczniowie idący do Emaus mówili o tym wszystkim, co się wydarzyło w tych dniach w Jerozolimie. Et en fait, vous saviez, les deux disciples, ils parlaient de ce qui se passait depuis quelques jours. Przecież Pan Jezus znał to wszystko, ich myśli, ich serca, ich umysły. Jésus, il les connaissait, leurs pensées, leur cœur, leur cerveau. Ale Pan Jezus pyta ich, o czym wy mówicie? Mais Jésus, il les demande quand même, de quoi parlez-vous? Pan Jezus chciał, żeby oni z Nim zaczęli rozmawiać. Jésus, il voulait qu'ils commencent à parler avec lui. Żeby człowiek nie tylko pozostał na płaszczyźnie rozmowy jeden z drugim, Pour que l'homme ne reste pas juste entre l'homme, parler un avec l'autre. żeby zacząć rozmawiać z Nim, z Jezusem. Mais pour commencer, parler avec Jésus. Bo spotkać Jezusa to znaczy rozpocząć z Nim dialog. Parce que rencontrer Jésus, ça veut dire commencer à parler avec lui. To znaczy wsłuchać się w to, co On do mnie chce powiedzieć. Ça veut dire écouter ce qu'il veut nous dire. Zapewne dla tych uczniów
było czymś nowym. Musieli razem opowiedzieć o tym, co się stało. Certainement, les deux disciples, il y avait quelque chose de nouveau. Ils devaient raconter ce qui s'est passé. Musieli odkryć swoje serce przed Nim. Ils devaient découvrir leur cœur devant Jésus. Musieli Mu powiedzieć o bólu, jaki przeżywali. Ils devaient lui raconter la peine qu'ils avaient dans leur cœur. Czyż Pan Jezus nie wiedział, nie znał, jaki jest ból w ich sercach? Est-ce que Jésus, il connaissait pas leur peine dans leur cœur? A Jezus chciał, by oni Mu o tym bólu mówili. Et Jésus, il voulait qu'ils racontent cette peine-là, Aby Mu mówili o tym swoim cierpieniu. pour qu'ils racontent leur douleur. Ale przecież Pan Jezus tego od nas pragnie. Mais Jésus, c'est ça qu'il nous demande. On chce, abyśmy Mu mówili o wszystkim w naszym życiu. Il veut que nous lui racontions tout de notre vie, Abyśmy przyszli z najmniejszą rzeczą do Niego. pour que nous lui racontions même les toutes petites choses. Abyśmy się nie bali powiedzieć, Panie Jezu, mnie boli ten palec. Il ne faut pas avoir peur même dire Seigneur, j'ai mal au petit doigt. Ojcze mój, proszę Cię, uzdrów mi, żeby mnie nie bolał. Seigneur, je te demande, guéris-moi pour que je n'ai plus de mal. Jak małe dziecko, które stłucze ten palec Comme un petit enfant qui s'est fait mal au petit i doigt. przybiega do taty czy mamy, Et il court vers la maman ou papa, podmuchaj ten palec, żeby mnie tak nie bolał. souffle un petit sur le petit doigt Pocałuj ten palec, żeby mnie tak nie bolał. pour que je n'ai plus de mal. Fais un bisou sur mon petit doigt. I ból znika. Et alors, on n'a plus mal. Właśnie Pan Jezus chce, abyśmy to pojęli w naszych sercach. C'est ça que Jésus, il veut que nous comprenions dans nos cœurs. Że spotkać Go to znaczy przyjść z tym bólem. Rencontrer Jésus, ça veut dire de venir avec notre peine. Jednak ci dwaj uczniowie do Emaus nie pojęli, że Zbawiciel idzie razem z nimi. Mais les deux disciples d'Emmaüs, ils sont pas rendus compte tout de suite que c'était le Sauveur qui marchait avec eux. Myśleli, że to zwykły przechodzień. Ils pensaient que c'était juste un pèlerin. Mimo że z Jerozolimy do Emaus to jest dystans zaledwie chyba 8 kilometrów. Malgré que la distance entre Jérusalem et Emmaüs était environ 8 kilomètres, Ale oni w pewnym momencie zauważyli Jezusa. mais eux, à un moment, ils ont vu Jésus. Czyż wtedy dopiero Pan Jezus im się pokazał, gdy oni Go zauważyli? Est-ce que c'est à ce moment-là précis, Gdy Go zobaczyli. quand ils ont vu Jésus, qu'il leur a apparu? Myślę, że On, Chrystus, był nawet wtedy, gdy oni Go nie widzieli. Père Yarek, il pense que Jésus, il était déjà là quand les disciples ne le voyaient pas. Jezus po zmartwychwstaniu nie zostawił ich ani na chwilę. Après la résurrection, Jésus ne les a pas laissés tout seuls. Pan Jezus nie zostawia Cię ani na chwilę. Jésus ne te laisse pas tout seul une seconde. To człowiek zostawia Chrystusa. C'est l'homme, c'est l'humain qui laisse, abandonne Jésus. To człowiek nie może odnaleźć, zobaczyć Jego obecności często. C'est l'humain qui ne peut pas voir la présence de Jésus. Jest w drodze, Il est sur le chemin, przeżywa ten czas, całe to życie, il vit ce temps toute la vie, dzień za dniem, jour après jour, ale wciąż nie widzi Jego obok. mais il ne la voit pas toujours. Widzi drugiego człowieka. On voit l'autre personne à côté, on ne voit pas Jésus. Ale nie widzi Chrystusa. On voit pas Christ. Ja muszę zobaczyć Jezusa, który jest, Moi, je dois voir Jésus qui est là, który mówi: przychodzę mimo drzwi zamkniętych. qui dit je viens malgré la porte fermée. Ja muszę więc zaprosić Jezusa, by Go zobaczyć. Je dois donc inviter Jésus pour le voir. Jak ci dwaj uczniowie na koniec drogi, Comme ces deux disciples
disciples à la fin de chemin, mówią: zostań wśród nas, bo ma się ku wieczorowi. ils disent reste avec nous parce que la soirée arrive. Oni zaprosili go. Eux, ils l'ont invité. Oni byli zatroskani, nie wiedzieli, że to jest zmartwychwstały Pan. Ils ne savaient pas que Jésus était ressuscité. Oni po prostu okazali życzliwe serce. Ils ont montré juste le bon cœur. Oni po prostu byli dobrzy. Ils étaient de bons disciples. Oni po prostu okazali miłość ludzką Ils ont montré juste l'amour humain i powiedzieli: zostań. et ils ont dit reste. I wtedy otworzyły im się oczy. Et à ce moment-là, ils ont ouvert les yeux. Poznali go po łamaniu chleba. Ils l'ont reconnu au moment de la fraction du pain. Ale kiedy oni poznali, on znikł. Mais quand ils l'ont reconnu, il a disparu. To znaczy, nie znaczy, że odszedł od nich. Ça ne veut pas dire qu'il est parti, qu'il les a abandonnés. Ja to tłumaczę, że on wszedł w ich serce. Père Yarek, il est traduit comme si Jésus rentrait dans leur cœur. Bo spotkać go mogę w sercu Jezusa. Parce que je peux rencontrer Jésus dans mon cœur. To twoje serce, które potrzebuje przemiany. C'est dans ton cœur qui a besoin le changement. On nie odszedł, ale wszedł w nich. Il n'est pas parti, mais il est rentré en eux. By jeszcze większą mieli miłość. Pour qu'ils aient plus d'amour. By mogli zrozumieć, że zapraszając drugiego, zostań. Zatroskani o drugiego, są zatroskani o spotkanie z Bogiem. Mais pour rester avec l'autre, on doit se tracasser pour rester avec l'autre, pour rencontrer Dieu. Cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, mnie uczyniliście. Ce que vous aviez fait à un des plus petits parmi vous, c'est à moi que vous aviez fait. Żyjemy dzisiaj w świecie, kiedy ludzie przestali widzieć w wielu miejscach Boga. Nous vivons aujourd'hui le temps que les gens ont arrêté de voir Dieu dans beaucoup de places. Próbują ograniczyć miejsce dla Niego na tym świecie. Ils essayent de faire des frontières et des lignes entre Jésus et eux. Jakże to jest bolesne, że próbują powiedzieć, że krzyż już się zdewaluował, już stracił na znaczeniu. C'est vraiment triste quand on voit que la croix, ça veut rien dire. Że ta miłość nic nie przyniosła. Que cet amour n'a rien apporté. Próbują odrzucić krzyż. Ils essayent d'abandonner la croix. Próbują odrzucić to przesłanie miłości Jezusa. Ils essayent de rejeter donc la croix et le message d'amour de Jésus. Dlatego przybywając w tej pielgrzymce na ziemię belgijską, c'est pour ça, Père Yarek, quand il vient ici en Belgique, przybywam z krzyżem Jezusa. il vient avec la croix de Jésus. I dzisiaj ten krzyż każdy z was otrzymał. Et aujourd'hui, chacun de vous avait reçu une croix. I dzisiaj ten krzyż poświęcimy. Et aujourd'hui, ces croix-là vont être bénies. Trzymając go w dłoniach, wyznamy na nowo naszą wiarę. En tenant la croix dans nos mains, nous allons dire le credo. Wyrzekniemy się złego. Nous allons renoncer au malin. Na ołtarzu mamy relikwie dwóch świętych. Sur l'autel, il y a deux reliques de deux saints. Święty Jan Paweł II. Saint Jean-Paul II. Można go nazwać święty Jan Paweł II od krzyża. On peut les nommer Saint Jean-Paul II de la croix. Myślę, że po raz pierwszy wypowiadam to zdanie. Tyle lat głoszę misję, rekolekcję, ale święty Jan Paweł II mówią wielki, ale nigdy nie słyszałem, żeby ktoś powiedział od krzyża. Dziś chcę to powiedzieć. Ils pensent que c'est peut-être la première fois qu'on les nomme aussi Saint Jean-Paul II de la croix. Parce que d'habitude on dit qu'il était grand, mais
c'est sûrement la première fois qu'on dit ça. Il veut le dire aujourd'hui. Bo przecież my wciąż pamiętamy obraz, kiedy Jan Paweł II trzyma w rękach krzyż. Parce qu'on peut se souvenir de Saint Jean-Paul II quand il tenait la croix en main. I nie może powiedzieć już ani jednego słowa. Et il ne peut plus dire un seul mot. Ktoś powiedział, że wtedy był już ukrzyżowany razem z nim. Quelqu'un avait dit qu'il était déjà crucifié avec Seigneur. Zobaczcie, bo gdy człowiek da się ukrzyżować z Jezusem, C'est quand l'homme laisse se crucifier avec Jésus, to pozostaje tylko miłość. il reste seulement l'amour. Bo przecież Jezus na krzyżu Parce que Jésus sur la croix, nam mówi o miłości. il nous parle de l'amour. Qu'avec la parole, on peut tuer son prochain. Przecież wiele cierpienia jest w naszych sercach ze względu na krzywdę, którą otrzymaliśmy od innych. Dans nos cœurs, il y a beaucoup de souffrance à cause des prochains. Wierzę, wiele zranień właśnie słowem dokonanych. Il y a beaucoup de... Słowem. il y a beaucoup de blessures qui sont faites par les paroles. Jutro podczas nabożeństwa po południu będziemy modlić się o uzdrowienie, o uleczenie tych ran. Et demain après-midi, nous allons prier pour la guérison de nos blessures. Złe słowo jest brakiem miłosierdzia. La mauvaise parole, c'est un manque de miséricorde. Przekleństwo jest brakiem miłosierdzia. Les jurements, la malédiction. Brakiem miłosierdzia. La malédiction, c'est un manque de miséricorde. Brak miłości w sercu jest też raną. Manque d'amour dans les cœurs, c'est aussi une blessure. Bo jeśli ktoś został pozbawiony miłości w całym życiu, Parce que si quelqu'un n'a jamais reçu d'amour dans la vie, czasem w dzieciństwie już, même parfois dans l'enfance, nieraz w łonie matki, parfois dans le ventre de maman, potrzebuje uleczenia. il a besoin d'être guéri. Święty, wracam do Jana Pawła II. Donc Saint Jean-Paul II, Święty Jan Paweł II wiedział więc, il savait donc Saint Jean-Paul II, że u końca prawie swego pontyfikatu parce qu'à la fin de son pontificat, musi udać się do Jerozolimy. il savait qu'il devait se rendre à Jérusalem. Chciał być w tych szczególnych miejscach. Il voulait se rendre dans ce lieu particulier, Ale chciał wyjść na Golgotę. mais il voulait monter à Golgotha. Jesteśmy bowiem wezwani do tego, by w tym czasie bronić tego, co święte. Parce que maintenant, nous sommes demandés à protéger toutes les choses qui sont saintes. Aby iść do innych i mówić, że Jezus jest pośród nas. Et il faut aller vers le prochain et dire que Jésus est parmi nous. Kiedy mówię teraz tutaj te słowa, Quand je dis maintenant ces paroles, widzę teraz tłum ludzi w Warszawie. il y a beaucoup du monde à Varsovie. Wyruszyli, zobaczyłem to przed chwilą, nim miałem tu przyjść, ktoś mi wysłał zarejestrowany film. Donc, juste avant de se rendre ici à l'église, Père Jarek a reçu une petite vidéo de la Pologne. Przez centrum Warszawy idzie wielki tłum. Au centre de Varsovie, il y a beaucoup de monde, Młodzi, starsi, dorośli. de jeunes, de personnes âgées, I niosą w rękach różaniec. et ils ont dans leurs mains les rosaires. le chapelet. Odmawiają różaniec idąc przez całą Warszawę. Et ils disent le chapelet en marchant à Varsovie.
Mówią, że chcemy przeprosić Boga Ils veulent dire pardon à Dieu za wszelkie profanacje tego, co święte. pour toutes les offenses de ce qui est saint. Idą i mówią, bo chcemy powiedzieć całej Europie, Ils marchent là-bas parce qu'ils veulent dire dans toute l'Europe że najważniejszym jest teraz, by wrócić do Boga, którego wielu pozostawiło. que le plus important maintenant est retourner vers Dieu. Il ne faut pas l'abandonner. Pan Jezus więc nas do tego dziś zaprasza, C'est ça que Jésus vient et il nous invite abyśmy się stali właśnie apostołami miłosierdzia. pour que nous devenions les apôtres de la miséricorde. Matka Boża mówi apostołami miłości, La Vierge Marie dit les apôtres de l'amour. ale to samo, miłosierdzia. A więc niosąc innym przesłanie Jezusa Chrystusa. Mais en portant le message de Jésus-Christ, le message de miséricorde. Święty ojciec Szarbel, Saint Père Charbel, który mówi te piękne słowa, qui a dit de belles paroles, w zasadzie mówi swoim milczeniem. Il parlait en silence. Wsłuchajcie się w to, co mówi do was Chrystus. Écoutez ce que Christ vous dit. On mówi w milczeniu. Il parle en silence. I ponieważ Pan Jezus wsłuchuje się w to, co my mówimy, C'est parce que Jésus, il écoute les choses que nous disons. pozostaje w milczeniu, by słuchać nas. Il reste silencieux pour nous écouter. Wracam wciąż do drogi do Emaus. Alors ici, on va revenir à Emmaüs. Pan Jezus był długi czas w milczeniu. Jésus, il restait longtemps silencieux. Chciał słuchać ich. Il voulait les écouter. Chce słuchać nas. Il veut nous écouter. Ale też Jezus pragnie, Mais Jésus, il veut aussi abyśmy wsłuchali się w to, co On ma nam do powiedzenia. pour que nous écoutions ce qu'il veut nous dire. Nous Bo my trans- dzisiaj chcemy tylko mówić Jezusowi. Parce qu'aujourd'hui, nous voulons juste parler à Jésus. Chcemy Mu narzucić nasz styl życia. Nous voulons lui dire comment il faut vivre. Pragniemy często nasz plan, by stał się planem Boga. Nous voulons que ça soit notre volonté, que notre volonté soit le plan de Dieu. Tu jest problem naszej woli. Et ici, c'est le problème de notre volonté. Pan Jezus mówi, wsłuchaj się teraz to, co ja chcę Ci powiedzieć. Et Jésus, il dit, écoute maintenant ce que je vais te dire. Pan Jezus już dzisiaj Wam powiedział wiele. Aujourd'hui, Jésus vous a déjà dit beaucoup de choses. On Wam mówił wcześniej, nim przyszliście tu do tej świątyni. Il vous avait déjà parlé avant que vous arriviez ici à l'église. Jezus w sercu Was zapraszał tutaj, Dans vos cœurs, il vous invitait déjà ici. bo chciał, abyście usłyszeli te słowa. Il voulait que vous écoutiez ces paroles. To słowo, które jest ważne, byśmy usłyszeli. C'est la parole qui est importante pour que nous l'écoutions. Że ja kocham Ciebie. Que je t'aime. Że jesteś dla mnie najważniejszy, niepowtarzalny. Que tu es pour moi le plus important. Jakkolwiek by wyglądało Twoje życie, N'importe comment ton vie il est, jakkolwiek byś Ci się wydawało w Twoim życiu, n'importe ce que tu t'imagines de ta vie, ja wciąż Ciebie kocham. moi je reste toujours là et je t'aime. I Twoje życie jest we mnie. Et ta vie est en moi. I Ty do mnie należysz. Et tu m'appartiens. Do nikogo więcej. Personne d'autre. I warto byłoby przyjść do tej świątyni dzisiaj, by to usłyszeć. Et c'était vraiment important de venir ici à l'église pour écouter ça. Jeden z kardynałów filipińskich, Tegle, Un des cardinaux qui est à Philippines, il s'appelle Tegle. opowiadał kiedyś na rekolekcjach dla kapłanów takie zdarzenie. Il a raconté
un événement qui s'est passé. Donc c'était pour la retraite des prêtres. Odprawiał mszę świętą w katedrze, było tam ponad 1000 małych dzieci. Donc il célébrait l'Eucharistie où il participait environ 1000 d'enfants. I w pewnym momencie podczas kazania, bo te dzieci nie chciały go słuchać. Et pendant un moment, donc les enfants ne voulaient pas trop l'écouter. Wiecie, jak małe dzieci zaczęły rozmawiać. Les petits enfants commençaient à parler. Kardynał mówił ciszej. Et le cardinal essayait de dire silence, silence. Aż w końcu wziął mikrofon i mówi, to ja teraz was będę pytać. Et maintenant, enfin, il a pris le micro et il a dit maintenant c'est moi qui va vous demander. I zapytał te dzieci, kim chcieliby być w życiu. Et il a demandé aux enfants qui voulaient devenir dans leur vie. I te dzieci podchodziły. Jeden chce być kierowcą, żołnierzem, lekarzem. Et les enfants répondaient qu'ils voulaient être militaires, pompiers, médecins. Zrobiła się długa kolejka tych dzieci, żeby każdy chciał do mikrofonu coś powiedzieć. Et les enfants voulaient parler au micro, donc il y avait une grosse file. Wciąż ich było coraz Il więcej. y avait de plus en plus d'enfants qui arrivaient dans la file. Kardynał powiedział, to już koniec. Et à un moment, le cardinal avait dit maintenant il faut qu'on arrête. Nie skończę tego kazania. Je ne saurais jamais finir mon homélie. W pewnym momencie À un moment précis, podeszła dziewczynka z chorobą Downa. une petite fille handicapée est arrivée. Kiedy ta dziewczynka podeszła, Quand elle est arrivée, nagle zrobiła się cisza. les silences. Kardynał zapytał dziewczynkę, a ty kim chciałabyś być? Et le cardinal a demandé à la petite fille qui est-ce qu'il voudrait devenir. A ta mała dziewczynka odpowiedziała, Et la petite fille a répondu, ja chcę być kochana, moi je veux être aimée, żeby mnie ktoś kochał. pour qu'il y a quelqu'un qui m'aime. I to było tak, przeszyło serca tych małych dzieci. Et alors les petits enfants, ils étaient vraiment, ils avaient quelque chose dans leur cœur, quoi. Ça les a touchés, Że nagle zrobiła się kompletna cisza. qu'il y avait un grand silence. A kardynał odpowiedział, Et le cardinal a répondu, jesteś i będziesz zawsze kochany. tu es et tu seras toujours aimé. On, który umarł na krzyżu, Lui qui est mort sur la croix, nigdy nie przestał i nie przestanie cię kochać. il n'a jamais arrêté et il ne va jamais arrêter de t'aimer. I ja chcę powiedzieć w tej katechezie, Père Yarek veut nous transmettre ici à la retraite, abyście w tej godzinie miłosierdzia pour que à cette heure de la miséricorde divine, zapamiętali choć jedno zdanie. qu'on se rappelle au moins d'une phrase. Niech to będzie to ostatnie. Niech będzie to ostatnie. Que ça soit le dernier. Kiedy będziecie błogosławić dzisiaj, idąc do waszych domów krzyżem. Quand vous allez bénir avec les croix aujourd'hui soir, quand vous allez rentrer à la maison, Kiedy będziecie dawać ten krzyż, by wasi bliscy ucałowali. quand vous allez présenter la croix à vos proches pour l'embrasser, Róbcie to w imię tego właśnie, co usłyszeliście. faites ça au nom de ce que vous aviez entendu, Tego, co mówi Chrystus do mnie i do ciebie. de ce que Jésus dit à moi ou à toi. Moje życie oddałem za ciebie Ma vie, je l'ai donnée pour toi, z miłości, de l'amour, bo nigdy nie przestałem cię kochać parce que je n'ai jamais arrêté de t'aimer i nigdy nie przestanę, et je ne vais jamais arrêter, bo mój jesteś na zawsze i moja. parce que tu es pour toujours le mien et la mienne. Amen. Amen.